Gue akan nyanyi, tapi hari ini sorry suara gue, kata dokter I must rest. Oh ini, Mas Res. Yes. Mas Res anak mana tuh? Ben, lu harus bisa nyanyi, Ben. Kasih tahu Ben, Nih. semuanya ikutan harus gimana Ben? Jadi nih kalau ikutan ini tuh harusnya punya suara bagus. Buktinya nih acara ini nih ya. Ayo. Setiaku. Wah, keren. Ini kayak begini direbutin loh, bingung. Ah, kalau Dede diributin bukan bak mati cinta. Mati Dede, mati Dede. Mati. Hebat si Dede direbutin gini. Iya. Wendy sering nyanyi, tapi Ruben gak pernah nyanyi lu kayaknya. Ben, lu gak pernah nyanyi lu Ben. Hei, lu tanya mereka, lu mau gak gue nyanyi? Mau gak? Ben, Mau gak? Ben, Lu ini kan, ngomong ini kan acara DMD, orang seneng kalau nyanyi dipuji-puji. Udah lama lu ya nggak ngejelekin orang yang nyanyi, lu doang. Sekali-sekali. Ayo Ben. Jangan ngasih celah buat mereka menghina gue, udah gue bilang. Itu. Justru mereka, justru penonton ini pengen ngeliat kelebihan lu. Iya. Aku nyanyi oke. Oke. Iya. Oke. Oke. Boleh gak kalau ngomong enggak gak usah lembain tangan. Lebih sakit hati 2 kali ya. Ruben, Oke, gini. Sarwenda waktu itu nyanyi, Sarwenda. Ya dia lah, gue kan gue nyanyi aja gak laku. Laku. Laku Laku kok. lah. Ah, lu juga nyanyi gak enak-enak banget harus cuma menang. Tapi minimal gue nyanyi daripada lu. Pada mau gak dengerin? Ruben, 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 Ruben. Lu Lu nyanyi nggak? dengerin dulu. Siap. Lu dengerin dulu. Dia manggil nama gue mau nyanyi apa enggak? Nyanyi. Nyanyi. Pulang lu semua. Penonton pada ditanya mau denger Ruben nyanyi gak? Teriaknya mau, tapi tangannya begini. Iya. Kalau nggak salah soundtracknya geprek lu yang nyanyi bukan si Ben? Igun. Oh Igun. Igun. Igun lu dikatain. Lah gua nanya. Ya. Tadi Ruben nyanyi backing vokal lu. Ah masa? Iya. Ya, tapi Pantes. Lu tahu sendiri. Lagunya koplo. Gua suka nyebelin ya kan lu kan gua bantu Iya. Wen, dia harusnya tadi nge-backingin. Oh. Pas lu bilang, mati aku, dia masuk, ember, gitu. Lu nge-backing, Coba. Ben, masuk. Tadi Ruben tuh ikut nyanyi pas backing vokalnya gitu. Terus Ya, dia gimana? ikut, tapi bukan mati. Aku gue dengerin daki. Aku. Ruben, bahagia. Lu senang. Lu bahagia. Gua mau lihat seberapa banyak orang yang bahagia. Oh hip hip hura hura. Hura hura. Aku suka dia. Suka dia. Aku jatuh cinta. Dia pun menanti. Males banget lu nggak ngikut. Gak masuk. Gak masuk. Gak masuk. Ini. Masuk. Ini adalah style menyanyi yang baru. Namanya Mensana Incorporesano. Maksudnya? Apa tuh? Musik di sana, suara di sono. Itu style baru. Nah kalau lu pada mau sabar, gue enak kok suaranya. Waduh. Coba Ben, apa lagi Ben, sabarnya kita. Ma, apa lagu apa lu maunya lagu apa? Tadi Ben, Malaikat penjaga hati dong. Sarwenda, Sarwenda. Liriknya gimana tuh? tadi. Iya, cinta yang ku nantikan. Dalam bang. Ruben. Ya. Itu Ruben apa ayah Jaja sih? Apaan lu? Ulang lagi, coba. Ayo Ben, nyanyi Ben. Tenang, tenang, tenang. Mungkinkah dia cinta yang ku nantikan yang selama ini ku dambakan dalam penantian panjangku. Mungkinkah dia takdir cinta untuk. Udah stop, stop, Koko. Koko udah. Koko Marcel makasih ya. Koko Marcel menghargai. Lu pulang semua ya. Gue udah percaya sama lu, penyanyi itu harus menggunakan suara perut. Keluarin perut lu. Nah, Bukan perut jadi Nih, keluarin. lu jangan coba gua. Nih, coba lu nyanyi. Nih, ini kan kalau BBB lu biasa lip sync ya kan. Nah. Nih, sini lu nyanyi asli. Coba gua mau dengar. Coba. Suara gue lagi nggak bisa. Alah. Nyanyi aja. Oke, besok, Putus nyambung. Kasih waktu gue besok. Rapi. Oh, Wendy. Bentar. Ah, yang itu. Lagu lu aja gini. Aku bukan Rama, kau bukan Sinchan. Cinta. Cinta. Kita. Bukan sincon. Gue akan nyanyi. Kita diciptakan. Besok gue akan nyanyi, tapi hari ini sorry suara gue kata dokter, I must rest. Oh ini Mas Res. Yes. Mas Res anak mana tuh? Ben, lu harus bisa nyanyi, Ben. Kasih tahu Ben. Nih. Semuanya ikutan harus gimana Ben? Jadi nih kalau ikutan ini tuh harusnya punya suara bagus. Buktinya nih acara ini nih ya. Ayo jangan lupa ya untuk dukung Kilau DMD di ajang Panasonic Gobel Award ke-21 di kategori pencarian bakat terfavorit. Dukungnya gimana Raffi? Dengan cara ketik PGA spasi berapa tuh? 8D kirim ke 99386. Atau juga bisa PGA spasi 18D. Ya, Ruben masuk. Oh iya bener. Ruben ketik apa? Ruben ketik apa? PGA spasi 18D. Ya, ambil handphone dong saya. Ambil handphone dong, Ruben. PGA spasi, aduh gak ada yang punya pulsa lagi. Ruben. PGA spasi 18D. Tadi gimana tuh? PGA spasi 8D untuk mendukung. Kirim ke rumahnya dia siapa deh terserah. Tadi Yang DM 99, nomornya mana tuh tadi? Nomornya 9 9 0 0 Bukan. 22 08. Wah, ribet, Ya wah. Allah, yang bener Nah, dong. kirim ke 99386. Ruben juga ketik PGA spasi 18D. 18D. Jadi 8D untuk Kilo DMD, 18D buat Ruben Onsu kirim ke 99386. Yes, oke. Ya. Oke, sekarang kita tanya sama Master yuk. Sama Master. Master, butuh waktu berapa? Ini kasusnya berat. Yaudah Master, sambil nunggu Master gue boleh Gua ngambil lagi bener-bener nggak? angkat tangan. Gue boleh. Matanya bleberan mulu. Ini gue boleh ngambil lagi nggak? Yang dipilih Mama Is punya masalahnya banyak deh. Ini kalau gue lihat wajahnya unik loh. Tapi itu bajunya bagus. Nanti harus dengerin nih, saya mau kasih tips nih. Iya. Orang master number one fashion designer in Indonesia. Iya. Dengerin. Gimana tipsnya nih? Ntar aja pas dia berdiri. Nggak, jadi kalau lu masih lama, kita mau cari satu orang lagi. Ya lu cari deh. Oke. Master, ini dia ini aura bintangnya udah keluar loh. Ini Nggak, perpaduan dari Melanie Ricardo dan Momo Gomez. Ini dia harus bagus nyanyinya. Udah cantik. Iya benar. Bisa. Bener. Udah cantik. Iya. Lu harus Yuk, oke, Rina. Rina, lu cari sekarang pakai kayak tadi. Seberapa gregetnya kamu coba ya? Ayo, Rina sini ayo. kloter kedua. Oke, kita jadi berapa lagi Coba. Ben? Dari 5, 5, 5. Lima lagi, oke. Oke, yang pertama yang mana ya? Yang mana ya? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Mana? Oh, yang ini. Maaf. Ini yang pakai hijab. Yang pakai Coba. hijab. Iya. Namanya siapa tuh? Elsa. Elsa, do you wanna build a snowman? Langsung saja, Elsa, seberapa gregetnya kamu? Kemarin ada yang beli cilok. Terus? Iya. Acinya gua kasih, orangnya gua cilok. Iya. Ada yang beli cilok, acinya gue kasih, orangnya gue colok. Jahara kamu. Ayo langsung maju. Langsung turun. Mana lagi ya? Aku mau pilih yang warna merah. Yang mana? Bajunya. Yang mana Rina? Acinya gua kasih, orangnya gua cilok. Nama siapa nama? Sinta. Aku Rama. Berapa gregetnya lu? Kemarin gue beli tempe pakai minyak. Terus? Minyaknya minyak. Iya. Minyaknya minyak rambut lu sekalian. Yang penting itu tempe. Gue goreng tempe. Iya. Pakai minyak. Nah, terus? Minyak urut ya. Itu maksudnya gitu. Langsung aja suruh maju. Maju. Ini berikutnya seorang cowok nih. Siapa nama lo? Rahman. Rahman. Rahman, seberapa gregetnya kamu? Kemarin saya beli teh tarik. Terus tarik tambah. Kemarin gua beli teh tarik.